una tormenta, un invitado inesperado que llama a la puerta y palabras susurradas a la luz de las velas. Esta noche, todo cambia en el corazón de Sofía. El primer beso no solo se graba en los labios, sino también en el alma. Pero, ¿esta rápida cercanía es realmente amor o solo un sueño pasajero? Querido diario, no sé cómo describir esta noche. Mi corazón sigue latiendo con fuerza y en mis labios aún siento el calor de su primer beso. Sí, por primera vez sentí que mi alma se encontraba con mis labios. Al atardecer, el cielo se oscureció de repente. Nubes plomizas cubrieron la ciudad. Las palmeras se doblaban con el viento y el mar se encrespaba. Mientras las ventanas de mi balcón temblaban, recogí rápidamente mis macetas. El rugido de la tormenta llenaba mi casa. Estaba trabajando en mis diseños en mi escritorio cuando las primeras gotas de lluvia golpearon suavemente la ventana. Y luego se aceleraron. Hubo un relámpago y luego se apagaron todas las luces. Se había ido la luz. Mientras buscaba una vela en la oscuridad, llamaron a la puerta. Mi corazón latía con fuerza. ¿Quién podía ser a estas horas? Cuando abrí la puerta, Diego estaba frente a mí. Estaba empapado. Tenía el pelo pegado a la frente y la camiseta pegada al cuerpo, lo que resaltaba sus contornos. El agua que goteaba de sus hombros caía sobre sus labios temblorosos. Estaba claro que tenía frío. Me dijo que le había entrado agua por el techo y que se había ido la luz. Me aparté para que entrara. Le di una toalla y una camiseta vieja. Cuando se la puso, me llamaron la atención sus hombros fuertes y su amplia espalda, que se reflejaban en el espejo. Por primera vez, me di cuenta de lo cerca que estaba de él y de la fuerza de su masculinidad. Encendí las velas en la sala de estar. Las sombras de las llamas bailaban en su rostro, haciendo que su mandíbula pareciera más angulosa y sus ojos más profundos. En el silencio, solo se oía el rugido de la tormenta. Entonces empezó a hablar de las lluvias en Barcelona, de que en esas noches siempre pensaba en Isabela. Por un momento sentí celos, pero justo en ese instante se volvió hacia mí y me dijo: «Ya no pienso en ella, solo pienso en ti». Mirándome a los ojos, me confesó que cada mañana esperaba verme, que echaba de menos mi voz. Su voz se había ralentizado, se había convertido en un susurro. También me confesó el miedo que sentía. Tengo miedo de hacerte daño, de perderte. Cuando puso su mano en mi mejilla, todo el hielo que había dentro de mí se derritió. Cerré los ojos con la delicadeza de sus dedos y el calor de su palma. «Eres mi milagro», dijo y acercó sus labios a los míos. El primer beso, al principio tímido y delicado, luego valiente e intenso. Nuestras respiraciones se mezclaron. Mis manos se enredaron en su cuello, sus dedos en mi cabello. No existía el tiempo, no existía el mundo, solo existíamos nosotros. Cuando el beso terminó, estábamos sin aliento. Apoyó su frente en la mía, con los ojos cerrados, y dijo con voz temblorosa: «Estoy enamorado de ti». Con lágrimas de felicidad en los ojos, le dije lo mismo. Esa noche me quedé dormida en sus brazos. No pasó nada, solo nos abrazamos. Pero por primera vez en mi vida me sentí tan segura, tan a gusto. Me quedé dormida sintiendo su respiración, su calor, sus ocasionales caricias en mi cabello. Cuando me desperté por la mañana, se había ido, pero dejó una pequeña nota sobre la mesita. Anoche fue la noche más bonita de mi vida. Te quiero, D. Querido diario, ¿esto va demasiado rápido? ¿O es así como es el amor verdadero? Sofía.